tu. Sia urang nan ka mancaliak. Tapi cubolah, diagiah irama sagenek ni lah jadi tu. Ndak usah bairama banyak-banyak lah. Ambo kan ndak lo pandai bairama banyak-banyak tu doh. Diagiah ni irama sagenek ka sarai je. Alah ka jadi tu. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Indak juo muah urang mancaliak, awak mancaliak. Jadi, memang dengan seni hidup menjadi indah. Tapi, yo, tolong bahati-hati lo kito, ibu-ibu. Baa mangko bahati-hati?